Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we are continuing Manner of Death. We're diving into episode 4. I've just reacted to episode 3 earlier today. And if you saw my We Best Love reaction to episode 4, depending which one of these gets released first, I mentioned there that I hadn't planned to record another reaction to these today, just because I had planned to do my music reactions today, and so I can have stuff to edit and upload throughout the week. But after I recorded these, I was just so invested, and I wanted to see where things went. So I just finished reacting to We Best Love episode 4, and it ended in a place where I'm like, if I didn't have other plans for tonight, I totally would just dive into episode 5. But I'm like, I gotta save it because I gotta get to these music reactions somehow. But first, I gotta dive into episode 4 of Manner of Death because I need to see where this is gonna go. So that's what we're gonna do. We're gonna dive into episode 4 of Manner of Death, and we're just gonna see where things go. When we left off in a nice place. Dr. Bun was staying with Mr. Tan, and it was all nice, well and good and cute. I'm like, okay, we're ending the episode nicely. And then we had the little bit of like post episode scene, whatever, where Tan walked into another room and the man in black was there. And I'm like, y'all, what other shady ass shenanigans are happening? This plot just keeps getting thicker and thicker and thicker. And I'm like, y'all, oh, I love it. So let's just dive on in and just keep seeing how thick this plot can get. Lord. Okay. Like, girl, stop taking pictures! Girl? Child? Every time I turn around, there's some other piece to this puzzle that I was not expecting to get. Girl? Mr. Photographer got delicious ass cheekbones too, Lord. But this is what I'm saying. Like, at the beginning of last episode, we had that like little bitty mini scene with Pood that again felt like a piece to the puzzle, but I don't know what the grand picture of the puzzle is that we're building. And here, same thing. Got another piece to the puzzle of a scene that we've already kind of seen, but from a different perspective. And it's just like, oh, I love this show.โอ้โหคุณซื้อกินเอาก็ได้นะคุณไม่ต้องหรอกผมทำอร่อยกว่า Even if you are shady, I'll still cook for you because you're fine. อร่อยจริงเปล่าอร่อย There we go. อร่อยเหมือนเมื่อวานเลย ก็ของในตู้เย็นบ้านคุณมันมีแค่นี้ ครับผมรู้ครับ น้ำตาลสักช้อนพริกสักเม็ดนึงเนี่ยจะไม่มีติดครัวไว้หน่อยเหรอคุณ ก็ผมไม่ใช่คนทำอาหารนี่คุณมีเอาไว้เดี๋ยวมันก็เสีย ก็เลยมีแค่ไข่เอาไว้กินกับมาม่าเนี่ยนะครับ เชื่อแล้วว่าเป็นพวกไฮโซ Girl, but you can't eat instant noodles every day in your life. ไฮโซเดียมไงโรคเป็นโรคไตนะ I was gonna say. Like, you gonna kill your kidneys, and also, how the hell you got a body like that with all you eat is ramen noodles? Like, I ain't buying it. ไม่เข้าใจเรื่องมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงวะ ขอโทษครับท่าน พวกมึงทำงานกันภาษาอะไร มึงรู้ใช่ไหมว่าถ้าเรื่องมันเป็นแบบนี้เนี่ย คนที่เสียชื่อน่ะคือกู
ครับ ไปทำให้เรียบร้อยซะนะสารวัตรแต่อีกแค่คนผูกคอตายคนเดียวอะไปทำให้มันจบไป But I mean, it's not. That's the problem. So you yell at me in my delicious pants right now is not going to help situations, Chief, sir. Okay, who are you? Are you an important player? Because you're cute. อ้าวหมอบัน เอ้า หมดกัน Oh, okay, yes. We've ช่วงนี้ seen ไม่ you ได้เจ before. อเลยนะครับคุณหมอ ก็คงยุ่งๆกันทั้งคู่แหละครับ ว่าแต่คดีตอนนี้ที่หมวดการทำอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างอะครับ ตอนนี้คดีครูเจน ก็ต้องรอผลการชันสูตรจากคุณหมอนั่นแหละครับ ส่วนเรื่องคดีอัยการปื๊ดตอนนี้ก็ยังมืด8ด้าน ทางตำรวจเนี่ยกำลังรีบรวบรวมเบาะแสทุกอย่าง Hello ที่จะ คงยุ่งมากสินะครับช่วงนี้ Oh, it's just you out of uniform, Lord Jesus. ก็ว่าทำไมรายงาน I already had some sort of feeling about you before, but hello. บอกผมนะครับ ผมจะได้ส่งเคสไปให้โรงพยาบาลอื่น ก็ดีเหมือนกันนะครับ ไว้เป็นเคสที่สารวัตรไม่ได้รับผิดชอบ Yes, science and things. So did your ass just moved in? Like how long you gonna be here, girl? Okay, a little paprika on your popcorn. I see you. Don't necessarily know that I need popcorn to watch the cooking channel, but กินป๊อปคอร์นไหมครับ อ๋อ ผมดีใจนะเนี่ย เห็นคุณให้มันอื่นเป็นนอกจากมาม่าด้วย ข้าวกล่องไมโครเวฟเนี่ยผมก็ทำเป็นนะคุณ หัดเข้าครัวบ้างสิคุณ ผู้ชายที่ทำอาหารเป็นอ่ะ จะหลอกกันอีก 30% เลยนะ okay, well that means my attractiveness level is at least 30% now. I can bake too. Does that make me 40? ยัง ยังไม่พอ ไม่เห็นความหล่อเลย Girl, I can. ไม่น่าล่ะทำไมถึงยังไม่มีแฟน ผมไม่อยากมีแล้วครับ แฟนนะ ทำไมอ่ะ ผมว่ามันไม่จำเป็นแล้วอะครับ ทุกวันนี้มีคนทำกับข้าวอร่อยๆให้ผม Gotta ทาน stop with all this man spread and talking about you don't need a ป๊อปคอร์นหน้า girlfriend. ทีวีด้วยกันบ่นนู่นบ่นนี้ให้ฟัง แถมนอนด้วยกันทุกคืน ผมมีคุณหมอ ผมไม่ต้องมีแฟนแล้วครับ Girl, you better tell him. I don't see you fighting it off, bun. ป๊อปคอร์นอร่อยดีนะคุณ แน่นอนครับ ก็ดูสิคุณ ใส่พริกเยอะขนาดเนี้ย นี่ใส่เอาใจผมเหรอ I mean, you don't know how bad he wanna please you. กินไม่ยากหรอกครับ ถ้าคุณจะเอาอะไรให้ผมกินนะ ใส่พริกมาเยอะๆเผ็ดๆอะผมก็ว่า ผมยังไม่รู้เลยว่าคุณชอบทานอะไรอะ ผมชอบทานกะเพราหมูกรอบกุนเชียง ไข่ดาวไม่สุก ฟังอีกรอบนะครับกะเพราหมูกรอบกุนเชียง ไข่ดาวไม่สุก อย่าทำมาสุกๆนะ ผมไม่ทาน ที่ไหนคุณบอกว่า I was gonna say, girl, I thought you said you weren't ยาก picky. ตรงไหนอะคุณ แล้วคุณนะครับชอบกินอะไร You. ไข่ยัดไส้มั้งครับ ไข่ยัดไส้นั่นก็ง่ายไปนะคุณ คือมันเป็นเมนูที่แม่ผมชอบทำให้ทานตอนเด็กๆนะครับ เล่าต่อสิครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ แม่ผมเนี่ยเป็นคนทำอาหารไม่ค่อยเก่ง ก็เลยทำเป็นอยู่แค่เมนูเดียวเนี่ยแหละครับ ผมเลยต้องกินอยู่บ่อย
อาจจะเป็นเพราะมันถูกด้วยมั้งครับ He has such beautiful teeth. แต่คุณรู้เลยไหมไข่ยัดไส้ของแม่ผมเนี่ยนะครับ มันไม่เหมือนใครเลยอะมันจะมีหน้ารูปยิ้ม เหมือนแม่บอกว่าให้ผมยิ้มเข้าไว้นะครับ Who doesn't love a good mama's boy? ผมยังไม่เคยเห็นคุณยิ้มแบบนี้เลยครับ แปลกเลยครับ เปล่าแล้วพ่อคุณนะครับ Girl, you just had to fuck up the moment, didn't you? พ่อผมก็เป็นผู้ชายที่ I was gonna say, I don't even know nothing about his daddy. All I know is the way he was speaking so gently about his mom made me feel like daddy wasn't gonna be the same. น้อยทำให้ฝั่งบ้านพ่อเนี่ย ทั้งพ่อ พี่ชาย ไม่มีใครสนใจผมหรอกครับ Girl. ก็จะมีแต่งานศพแม่เท่านั้นแหละครับ ที่ทุกคนมาอยู่กันพร้อมหน้า Gonna hold his hand. อยู่คนเดียวแบบนี้ ไม่เหงาหรอครับ ไม่เหงาแล้วครับ I still can't trust you yet, but y'all cute. Come on, biceps. Let's call him Dr. Gun. คุณบรรยกิจทรงศักดินา คุณสั่งอะไรมาล่ะครับ Now you get mail at his house, girl. How long you planning on staying สั่ here? งมาให้คุณนั่นแหละ แกะดูสิครับว่ามีอะไร ให้ผมเหรอครับ It's my dick in a ลองดู box. ในเกมให้หน่อยได้ไหมครับว่ามีกรรไกรหรือเปล่า เดี๋ยวดูให้ คุณ I mean, girl, he can't be too ไม่ safe. มีเหรอครับ Like I said, ครับนี่ your ass over here sleeping without any weapons, getting attacked like every other fucking day. He making sure his ass ain't about to get jumped in his own home. So, like, it's okay, girl. If anything, I feel a little bit safer around him. Well, not really, because I still can't trust him, but... ต้นพริกเหรอครับ ตอบแทนต้นตะบองเพชรที่คุณให้ผม อยู่นี่แล้วก็ปลูกดีๆนะ Y'all จะ better ได้ fucking มี give each other plants. ได้เลยครับ จะเอาให้คุณปวดท้องเลย Y'all better chill out with his music now. Dr. Bun need to calm the fuck down. เอ้ายัดเอ้า Please don't be a trap. Please don't get this poor boy jumped. อะไรเนี่ย พากูไปส่งบ้านนี่ จะบ้าเปล่าพี่ทัศน์เลือดอาบขนาดนี้ พากูไปส่งบ้านเถอะ นี่ผมไปโรงพยาบาลพอดี พี่ไปพร้อมผมเลยไปะ มึงจะไปทำอะไรโรงพยาบาล ไปทำแผลนี่ไงพี่ โดนอะไรมาวะ โดนพีถีบรถล้ม กระทืบผมซ้ำอีกเนี่ย ขอโทษ เปล่าไป He's like, girl, you kicked my ass. That's how I got my injury. กูบอกว่าเปล่าไง อ่ะบันมาพอดี ฝากดูคนไข้ต่อหน่อยนะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตฝากให้คุณหมอ Oh, อีกท่านดูนะ child. เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันโหแผลนี่ได้มาหลายวันแล้วไม่ยอมมาหาหมอใช่ไหมครับ แผลแบบนี้นี่ต้องฉีดยานะครับ We not gonna put two and two together? ตรงนี้นะนิดนึงนะครับ
อย่าดีกว่าหมอ ผมไม่ฉีดอ่ะ มันติดเชื้อครับ ยังไงก็ต้องฉีด ก็ปล่อยมันติดเชื้อไปดิหมอ ไม่เป็นไรหรอก จะปล่อยเสื้อทำไมอะครับเนี่ยผมก็ต้องมาเช็ดใหม่นะนิดเดียวนะ หัวเราะเหี้ยเลย Like, you literally got stabbed in the fucking shoulder. It didn't make a single noise. This little tiny shot, girl. ว้ายกลัวเข็มก็ไม่บอก มึงพูดดีๆดิใครกลัว ไม่กลัวแล้วจะกรีดทำไมอ่ะ กูไม่ได้กรีด That's จะไป not, ได้ not what I heard. ถ้าไม่ไปกูจะไปโบก2 แถวแล้ว เออ ไปก็ไป I was gonna say, are we really not gonna put 2 and 2 together? เฮ้ยลบ ทำดี ผมไม่มีอะไรจะให้คุณนะ นี่มันก็หลายวันแล้วนะหมอ งั้นก็รออีกสักวันจะเป็นไรไปครับสารวัตร ส่งรายงานช้าแบบนี้เนี่ย เรียกว่าบกพร่องต่อหน้าที่ได้หรือเปล่า งั้นคนที่ตั้งท่าจะบิดเบือนรายงาน มันไม่บกพร่องมากกว่าหรอครับ Sure. ผมว่าคุณหมอควรตัดอคติออกไปบ้างนะครับ ผมก็แค่ทำตามที่หลักฐานมันบอก ก็แค่นั้นเอง แล้วงานศพของครูเจนเนี่ยก็ผ่านไปแล้ว ดูเหมือนว่าทางญาติก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร แล้วคุณยังจะรออะไรอีก รอพวกคุณหาหลักฐานที่น่าเชื่อถือวันนี้ เราค่อยส่งรายงานนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่าถ้าผอ.ก้องเกียรติรู้ว่าคุณถ่วงเวลาไม่ยอมส่งรายงานแบบนี้ ผอ.ท่านจะว่ายังไงบ้าง Why don't you ask แล้ว him? คุณคงรู้ใช่ไหมครับ ว่าตำรวจอย่างพวกผมทำอะไรได้บ้าง What ถ่วงเว can ลา you ไป do? ก็ไม่ช่วยอะไรหรอกมะรืนนี้ผมจะมาใหม่ หวังว่าตอนนั้นรายงานจะพร้อมแล้วนะครับ Girl. I mean, what can policemen like y'all do? Y'all got good handcuffs? What's going on with y'all? เตรียมใจแล้วเหรอครับคุณหมอ ผมจะให้คุณสัมภาษณ์ คุณคงรู้ใช่ไหมครับ ว่าการสัมภาษณ์ของผม หมายถึงการอัดคลิปวิดีโอ รู้สิครับ ผมถึงได้มีเงื่อนไขมาให้นี่ไง เงื่อนไข ห้ามเห็นหน้าผม เพราะเหตุผลเรื่องจรรยาบรรณสินะครับ จรรยาบรรณนี่ก็ส่วนหนึ่งครับ แต่ผมไม่อยากให้คนรอบตัวผมได้รับอันตราย It is a beautiful house. I love the stonework on that fireplace. Again, I need to become a teacher over in Thailand because clearly they're living lives way better than I ever did as a teacher.คุณไปไหนมา วันนี้ผมยุ่งนิดหน่อยนะครับ วันหลังก็หัดรับโทรศัพท์บ้างสิคุณอะ โทรมาแล้วครับ โอ้โห โทษทีนะครับ ผมคงไม่ได้ยินอ่ะ ช่วงนี้เด็กๆเขาเตรียมสอบกันเหรอครับ ไม่ใช่หรอกครับ วันนี้ผมไปทำงานที่เดอะมิสมา The Mist ก็พับที่คุณเจอผมวันแรกไง I was ครับ gonna say. ที่อยู่ดีคุณก็ Mm-hmm. จู่โจมผม The
That's when he fell in love. ไม่ต้องพูดหรอกครับ ผมรู้ รีบเป็นไงคุณวันนั้นน่ะ คือวันนั้นผมเมาอะครับ ผมเลยจูบคุณ แต่คุณไม่ได้เมา แล้วคุณจูบผมกลับทำไมครับ Because a hot man was kissing มาร me. ยาทนะครับ มารยาทดีจังนะครับคุณอะ อยากลองทดสอบไหมนะครับมารยาทผมอะ Girl. แล้วคุณไปทำอะไรที่นั่นครับ พอดีผมคุมอยู่ที่นั่นนะครับ Okay, that makes more sense. กลางวันสอนหนังสือ กลางคืนดูแลผับ ความลับเยอะจังนะครับคุณเนี่ย I mean, not really secret. You didn't ask. เราไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนรู้ทุกเรื่องของเราไม่ใช่เหรอครับ But okay, Maybe that you'll makes say- more sense about ที่ผมไม่รู้ the place where he's living. I'm like, Lord, this teacher's salary is amazing. But okay, he also is managing the pub. Okay. ยังบอกไม่ได้ครับเป็นความลับ Girl, you better lean it over his หอมจัง shoulder. เลยนะครับ I bet it does. เปื้อนหมดแล้วคุณ คุณ วันนี้ผมคงไม่ได้ไปส่งนะครับ ผมกำลังจะบอกคุณเลย เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นผมมีธุระต่ออะเดี๋ยวผมขับไปเอง ธุระ มีเคสใหม่เข้ามาแล้วเหรอครับ คุณเนี่ย ไม่อยากรู้สักเรื่องได้ไหม ไม่ได้ครับ อันผมบอกก็ได้ บอกได้ว่าเป็นความลับ คนเราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นรู้เรื่องเราทุกเรื่อง ถูกไหมครับ I mean, what is us? Like y'all keep saying we can't let everybody, we don't have to let everybody know about us. But what is us? Are we officially taking a step or making some sort of? เฮียเข้าเรื่องเลยดีกว่า เฮียเรียกผมมาเนี่ย เฮียอยากผมทำอะไร ไปพายปื๊ดกลับมา แล้วผมจะไปพาเฮียปื๊ดกลับมายังไง นั่นเป็นเรื่องของมึงอีกแทนแค่พามันกลับมาให้ปลอดภัยก็พอเข้าใจนะ It's like, girl, I don't care what you gotta do. I don't care who you gotta talk to, what kind of witchcraft and wizardry you need to do, but you bring his ass. ทำได้ไปดิ It's like we're taking yearbook photos. Angle over the shoulder. ก่อนจะเริ่มนี่ผมขอถามอะไรคุณอย่างได้ไหม ถามอะไร ที่คุณทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อแค่ยอดไลค์จริงๆเหรอ นี่คุณไม่รู้จริงๆเหรอครับ ว่าสมัยนี้เนี่ย ยอดไลค์มันทำเงินได้มากกว่ายอดชั่วโมงต่อบัตรซะอีก แต่ผมรู้สึกได้ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น So don't forget to like and subscribe, y'all. He said it, not me. คุณต้องรู้คือ ผมได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด และที่สำคัญ ผมรู้อะไรมากกว่าที่คุณรู้ แค่นี้ก็พอแล้วครับ ผมนี่เกลียดคุณจริงเลย ผมรู้มาสักพักแล้วล่ะครับ ที่คุณต้องทำคือ ตอบคำถามของผมให้กระชับ และชัดเจนที่สุด ผมจะใช้โปรแกรมดัดเสียง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องกังวลเลย Can I get that in writing, please? ผมไม่รับปากนะครับ I'd like that written in like a contract first before I can คุณ before I. รู้อะไรเกี่ยวกับคดีครูเจนจิราบ้าง หมอบ้าน ครับ ไหนคุณบอกว่าคุณจะไม่สัมภาษณ์ไง ผ
ผมขอโทษนะที่ผมไม่ได้บอกคุณก่อน แต่มันจะเป็นจริงๆ คุณรู้ใช่ไหมครับวันนี้มันเสี่ยงแค่ Yes, you're also staying in my place. I need you not to get me killed, ปล่ girl. อยให้มันผ่านไป แล้วสุดท้ายเจนก็ตายฟรีอย่างเงี้ยเหรอ คุณเลยต้องเอาชีวิตคุณไปเสี่ยง แล้วก็ตายตามเจนแบบนี้เหรอครับ นี่คุณรู้ใช่ไหมเนี่ยว่าพวกตำรวจมันอยากรีบปิดคดีนี้แค่ไหน ถ้าผมไม่ทำอะไรแบบนี้เพื่อกดดันพวกมัน ไม่ว่าผมจะส่งผลชันสูตรไปยังไง มันก็จะสรุปว่าเจนฆ่าตัวตาย แล้วเจนก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ นี่ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะว่าคุณแคร์เรื่องเจนจริงๆหรือเปล่า Girl, he's like, don't come for my feelings about Jane. ทำไมผมจะไม่แคร์ล่ะคุณ คุณก็รู้ว่าถ้าคุณแคร์จริงๆคุณต้องทำอะไรมากกว่านั่งเฉยๆแบบนี้ บอกผมทีเถอะที่ผ่านมาคุณได้ทำอะไรเพื่อเจนบ้าง ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเพื่อเจนเลยจริงๆ ผมขอตัวนะครับ Sure. Don't forget whose house you staying in right now, girl. คุณทำแบบนี้ได้ยังไงคะ เดี๋ยวก่อนสิคุณลุงทิวา คุณปล่อยให้ลูกน้องของคุณ บิดเบือนรูปคดีได้ยังไงคะ คุณพูดเรื่องอะไร คุณยังไม่เห็นคลิปสินะคะ คลิปอะไร Sure. ดูเองแล้วกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยโค้งบนเชือกที่ปกติหรือจะเป็นรอยเลือดที่คอที่เหมือนพยายามดิ้นรนเอาชีวิต Oh, okay, that video. I thought we have something from the SD การ card. จะโดนสรุปว่าเป็นคดีฆ่าตัวตายโอ้ นี่มันคดีน้องสาวฉันนะคะ ที่อยากจะเห็นว่าการ คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะ แล้วก็ไม่ตาม เสียแรงที่เรารู้จักกันมาตั้งนานนะคะ กลับไปทำให้มันถูกต้องเถอะค่ะ กำลังจะถูก อย่าให้ฉันต้องผิดหวังในตัวคุณมากกว่านี้เลย อันที่จริง ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะ ผมกำชับลูกน้องให้ติดตามคดีนี้อยู่ตลอดจริงไหมสารวัตร ครับนาย เพราะฉะนั้นน่ะ คุณไม่ต้องกังวลนะคุณลุงทิวา ตำรวจที่เวียงผาหมอกจะไม่ปล่อยปละละเลยคดีของน้องสาวคุณแน่นอน ขอให้มันจริงเถอะนะคะ ฉันจะคอยดูค่ะ Girl, at what level is this cover-up happening? Also, these pants are still fitting you beautifully, Officer Detective Inspector Deliciousness. But Lord, where is this cover? เอาโอ๊ตมานั่งในตรงนี้วะหมอ ดูนี่ดิ เรื่องเพ้อเจ้อ ฮะ ตำรวจแห่งเวียงผาหมอกอย่างพวกเราเนี่ย ต้องเสียงหน่อย ไม่มีทางปล่อยให้คดีครูเจนจีลาถูกบิดเบือนแบบที่ในคลิปพูดเด็ดขาด แล้วจากนี้จะทำยังไงต่อไปครับ ทางเราจะติดตามคดีนี้จนถึงที่สุด แสดงว่าตอนนี้สรุปว่าเป็นคดีฆาตกรรมแล้วใช่ไหมครับ Girl. ขอบคุณทุกกระแสออนไลน์นะคะ ที่ช่วยกันเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเจน น้องสาวดิฉัน ก็คงจะนอนตายตาหลับได้จริงๆสักที I mean, we didn't get an answer as to whether or not we're considering this a murder case. ผมจะไม่ทำให้พ่อแม่พี่น้องผิดหวัง คดีของครูเจนครั้งนี้ ผมพร้อมที่จะทำทุกอย่าง Okay, well, เพื่อ there ที่ we จะ go. นำตัวคนร้ายมาให้ได้ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวค่ะท่านคะท่านคะจะยังไงต่อคะ Sure. นี่ก็สามารถส่งผลการชันสูตรได้ดิพี่ต้องเสียง เอาไงต่อดีครับสารวัตร I don't know what that says. Okay. ครับอ๋อคือผม ขอโทษนะครับ I ผม bet สิ you ครับต้อง won't. เป็นฝ่ายขอโทษคุณ ผมว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลามาเถียงกันนะครับต้องให้คุณขอโทษใครอ่ะ คุณไม่โกรธผมแล้วหรอครับ ผมจะโกรธคุณได้ยังไง ในเมื่อสิ่งที่คุณพูดอ่ะ มันก็ไม่ได้ผิดนะครับ ผมผิดเองแหละ
ที่ปล่อยให้คุณดิ้นรนอยู่คนเดียวอะแต่ถ้าผมจะโกรธเนี่ยผมคงโกรธเรื่องที่คุณชอบเอาตัวเองไปเสี่ยงผมขอได้ไหมมันมีอะไรขอให้บอกผมนะครับขอให้ผมมีส่วนร่วมขอให้ผมได้ช่วยคุณบ้าง Girl, how much you love him already? งั้นถ้าคุณรู้อะไรเพิ่มเนี่ย คุณต้องบอกผม ผมไว้ใจคุณได้ใช่ไหมครับ I don't know yet. I don't know. ผมจะทำเต็มที่ครับ That's not a yes. ถ้างั้นตอนนี้เรื่องปืนเนี่ย คุณรู้อะไรเพิ่มบ้างไหมครับ ยังครับ ยังไงช่วยผมหาข้อมูลเรื่องนี้หน่อยนะครับ ได้สิครับ ขอบคุณนะครับ Girl? No. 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 Y'all. I'm so upset. I'm so upset. Mm-hmm. ผมซื้อมาฝากเมนูโปรดคุณ Okay, he didn't cook it, but still. He remembered what it was. Girl, you better eat up. Sit your ass down and eat. He did something sweet. Even if we can't fully trust him yet. Y'all, I could have sworn, like I'm sitting here watching and I could have sworn in my head we had still at least like 3 scenes left in the episode. We still had like another 10, 12-ish minutes left in the episode before it's finally. This episode flew by. It just flew. Lord. And again, I feel like I'm saying it every damn episode. Like, just when I think this plot can't get any damn thicker, they grab some flour from the pantry, they grab some cornstarch, they grab some gelatin packets, they grab whatever thickening agent they can find in the place, and they just add it to this plot. They just add it thick, and it just keep getting thicker and thicker. Lord, like, so Pooh, he fine. And Tan seems to know exactly where his ass is. So I'm like, what shenanigans are we involved in now? What? Lord? Lord? So many things to touch on. So we had the intro scene replaying the fight that we saw back in episode 1, I think it was, between Pooh and Tan over Miss Jane or something. And she slipped whatever micro SD card into this photographer's pocket. And I'm assuming she wouldn't have done that if she didn't think that something was going to happen to her. If something unfortunate was going to happen to her. So I think that she knew. She knew. She may not have known how she was going to go out, but I feel like she knew something was going to happen to her, and something was going to happen to her
very, very soon. Lord, this plot keeps thickening. So yes, she put that micro SD in his pocket, and still don't know exactly what's on that micro SD card, because the story is good about building tension and presenting you with information and giving you just enough details about the information to pique your interest and to like give you another puzzle piece, but not enough information for you to solve the whole puzzle. So it's like it still keeps you, you know, coming back for more, like, okay, what's next? What's next? What's next? Are they going to show me what's next? Are they going to show me how this is related? No, they're going to save this for like 3 episodes in the future, and we're going to forget about this, and then it's going to come back. Like, it's love this series. Love the dynamics of this series so much. Y'all don't know. So yes, we're seeing more and more of like the actual BL aspect coming out with between Tan and Bun and their relationship. We're seeing more of that in the last 2 episodes we've watched, and it's cute. I keep saying it's lots of cute moments, and I would love to ship them together, because y'all keep telling me Max Tull, they are the kings of BL, Max Tull, yes, and they are beautiful. They are beautiful men, and if I've said it once, I've said it a million times. If there's anything I love seeing, it's beautiful men do some gay shit. So I would love to watch them do all the gay stuff. Love them watch, fall in love and cuddle and kiss and do all that stuff. Absolutely, but I still can't fully trust Tan yet. Like, every time I get a little bit closer, like I take one step closer to trusting him a little bit, I take like 5 steps backwards, because he does something at like the end of an episode or something, or he shows that he's got some secret that he's hiding. I'm like, you're making it so hard for me to ship you and Dr. Bun together, but I just I love being torn apart like this. So like I said early in the episode, when Bun walked into the office and they were all looking at the Facebook page or whatever it was, Justice for Jane, it doesn't seem like he's the one who started up that page. Like, at first, like, yeah, he's the obvious choice. Everyone in town is like, okay, clearly it's him. But, like, I don't think it is. And now I'm leaning towards thinking maybe it might even be the reporter man. I don't know. But, like, whatever's on that SD card, and he's like, oh, thank you, Jane, or whatever. Like, plus, like, the interview got posted to that damn page. So I'm like, he's the only person who took the fucking interview, unless, you know, someone took the audio from the interview from wherever he posted it and just, like, you know, reshared it on that page. But, like, I don't know, I feel like it might be him, or he might be in some way, shape, or form involved, the reporter man, with that page. But I don't know. No spoilers, don't tell me. But yeah, Dr. Bun, I don't think he's actually involved in that page. And just my running question, sorry, I'm like scrubbing through the episode to remember what happened, and I just stopped on Bun in the market talking to the 2 inspectors out of their work uniforms, and just looking delicious, all deliciousness, and those the veins running through his forearms. Like I said, it's a phlebotomist dream. Science, we're talking science here, but Jesus Christ. But anyway, yeah, I don't know at what level this cover-up started, because I wasn't sure. Obviously, like I mentioned in the last episode, there's been some shift in the dynamic as far as the police force involved in this case, and I don't know why. I don't know what they discovered or what they recognized that made them all of a sudden like sort of want to just back off and say, okay, this was a suicide, but there was a definitive shift in their dynamic and how they were approaching this case. And I wasn't sure if this like cover-up was coming from the top level of the police force, like if this is coming down from the chief and working its way down, or if this is just like the inspectors acting on their own accord and keeping the chief in the dark about, you know, the details. Like, I don't know where in the line of fire or the line of, you know,
authority this cover-up is coming from. But now it's all out in the open, and they got no choice but to, I guess, try to investigate in a sense. And it's like, you can tell that that definitely put a wrench in the inspector's plan. But even when, like, they were speaking to the press after, you know, Jane's sister went there and started reading the riot act to the police chief, I still wasn't 100% sure who was in on what. Because, like, the way that Jane's sister was talking to the press, she's like, you know, thank you to, you know, the social media or whoever, my sister can finally rest in peace. And I'm like, but we haven't found anything yet. She can't rest yet. Why are we resting her in peace? We're still trying to find out who did the what. So I'm like, I'm confused as to what her thought process is. And then again, I don't know how much the chief actually knows, because he seemed confused and in the dark a little bit, but also he didn't seem like shocked and surprised and like, oh my god, I can't believe you hid this from me, blah blah blah. So I'm like, I don't know where. And then I'm assuming that was either like some political figure, maybe a district attorney or something like that, who was saying, I'm here for my people and I won't rest until the murderers in this case are gonna be, and you know, the police department wasn't calling it a murder. So because like the photographer man's like, so are we gonna declare this case a murder now? And they all just kind of stood there silently, just like shifting eyes, looking back and forth at each other, like. And then that's when the sister jumped in, like, I want to thank everybody for all that they're doing. My sister can finally rest in peace. It's like, okay, y'all still haven't said yes and claimed that it's going to be a murder yet, so we still covering something. But then that person at the end's like, I won't rest until the murderers in this case. I'm like, okay, yes, we're calling it a murder now. But I'm like, I don't know where the cover-up's coming from. I don't know at what level it's coming from. And I'm just, it's intriguing. It's intriguing. Yeah, lots more, you know, cute things with Tan and Bun. We talked, you know, family, mothers, mama's boys. I love it. And how much, you know, Tan loved his mom, this, that, and the other. And as soon as Bun's like, oh, well, what about your daddy? I'm like, girl, why you gotta fuck up a good moment? We were bonding. We were having a good old moment. Like I said there, like, I could tell that even though I don't know anything about his story or his background, just how affectionately he was talking about his mama and how much of a mama's boy he seemed like, it just made me feel like that same relationship dynamic did not exist with daddy. And I was just under the assumption that daddy was not. So then we got the information that daddy was not. And I'm like, okay, there we go. So, you know, it's just some nice bonding moments between the two of them. Just, again, building up this relationship, building up, you know, the chemistry between them. And then there was that little bit there where, you know, Bun ordered the pepper plant for him and he went to get scissors from the cabinet and saw there was a gun and he starts freaking out like, oh, there's a gun. I'm like, girl, like, to me, that's like the least suspicious thing I'm seeing right now. Like, I would leave that alone, because like I said there, Bun already been attacked like 18 times. He just moved to town like 2 days ago and he's been attacked like 700 times and has had no weapon at any single point in time. So I'm like, girl, the man just wants to protect himself. A, because he knows what's going on in these cities, what's going on in these streets. B, he invited your dangerous ass to come live with him, and since your ass is being attacked every 5 seconds, you've been attacked 7 million times since you came here. Like, he wants to make sure that his house is not about to get fucked up while you here. So yes, let the man have a gun. Let him stay strapped. Someone need to stay strapped. Again, like, girl, you got to stay prepared. You don't know who's gonna be lurking around, when, what, doing whatever. You got to stay prepared. You got to protect yourself. So the gun, that don't bother me. Whatever. He felt some type of way. Then we came across Soren, I think. Who was riding his little, you know, scooter along and came across who he
he referred to his brother. I don't know if that's like actual brother or if that's just him, you know, talking in the sense, oh, you're my buddy, you're my brother, yo, we grew up together and all this kind of stuff. But yeah, took him to the hospital to get his wound checked out. Lo and behold, he's got a deep shoulder wound and it's infected. And they're like, okay, well, let me give you this shot, blah, blah, blah. And I'm like, y'all, are we not going to make this connection? Are we not going to... He's like, oh God, you've got this deep wound and it's a few days old. How come you never came to get anything checked out? And I'm like, Dr. Bunn, for the love of God. Like, I know you get attacked every other hour, so I know there's a lot of attacks to keep track of in your head, but you telling me that you can't remember the time when you got attacked in your home by a man with a gun and you stabbed him in the shoulder with a shard of glass? You... Girl. So it seemed like once he was getting on the bike and they were leaving, that Bunn was feeling some type of way. Maybe he might have had some sort of recollection or recognition or something, but you know, being a doctor, he's doing his job, treating the patient. But he had, you know, obviously he went back out to like follow a little bit, so it looked like he may have had some inkling in his soul telling him that, you know, something wasn't right with this guy, maybe. Or maybe he just needed to step outside. Who knows? We'll wait and see. But yeah, that was interesting. He didn't... The assailant didn't play as big a role in this episode as I had thought he would. But that's okay, because like I said, the show seems to be very well written. And like, he'd been featured so heavily in the last 2 episodes that I think it was nice to like showcase him, like, okay, here he is, but not make him like this repeat like antagonist, like, okay, he's gonna get attacked by this guy again. Like, I think that we're gonna save him for a little bit. He's gonna come back around, he's gonna loop back around and, you know, be back in the picture again a little bit later in the series, maybe like 2 episodes or something from now. He'll come back into the picture, but it was nice to, you know, have that involvement now. What else? Cuteness, them. Tan went to go see Poot's dad or brother or something. I forget who he was, but basically he was like, girl, I don't give a fuck what you do. You go find Poot and you bring him back safely. I don't care what that requires. Do it. I'm like, okay. Because again, Tan's shifty. There's just something about him I can't trust yet. I want to trust him because he's cute and I like him with Bun, but I can't fully trust him yet because every time I go to, he does some backwards ass shit, and you know, it's like, oh Lord. So Bun did the whole interview thing that sparked up the whole police thing, the whole, you know, okay, we're gonna open the case, it's murder, blah blah blah. We touched on that already, and clearly investigator man is feeling some type of way about it. We'll see where that leads us. And yeah, episode ended with Tan going to see Pood exactly where he was, and Pood just walked out all willy-nilly, fine. So I'm like, I don't know what shenanigans are about to ensue. I don't know what shenanigans Pood is involved in, what shenanigans Tan is involved in. I don't know what shenanigans are lying on that SD card that the reporter man has. I don't know. Again, just more pieces to the puzzle, and the more pieces to the puzzle they give me, the bigger we realize the puzzle is. Because like, we started off from like, okay, this is like a nice little 10-piece puzzle, you know, nice big chunky pieces. But then we realize that once we get like piece number 4 is actually half the size of piece number 3, and then we get piece number 5 and it's like a quarter of the size of piece number 4. So like, the pieces are getting smaller and smaller, so like, we got all these other pieces. It's turned into like this 100-piece puzzle, and it's like, we just keep getting these pieces, we don't know where they go, we don't know where the hell anything's going, and it's just like, it's exciting. I'm here for it. I'm fucking here for it. Yes. So I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, y'all know what to do.
Mr. Reporter Man already said it. Likes are important. We love likes here, so please like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments, and I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. I love you guys.